si ko. Zumhnak kha chimmi zumhnak hrinṭhan zeitluk in a fawi timi kha na chimmi kha Si. Fawi cem. Si. Si. Si si si. Mm. Ah. Kai lawm. Tawinak in sunglawi tuk. Hihi kan minung lei kap i feel le zeimati i van tawngtu le van feel deuh ding phun i kan rak bawh caah a si. Hngalhfiannak in ai cangmi si. Jesuh nih nan sin i ka chimmi bia hi thlarau a si a ti. Efesa khuami hna kha Paul nih chunzan bakin kum thum a um hnawh hna. Kham cangmi in Khrihfabu dir in a kaltak hna i zeitik lio te ah khan dah khamh kan rak si i a fa kan si hmelchunhnak thlarau cu pek kan si kha an rak hngal bak lo. Paul nih cu fahrin in a hrin hna kaltak ko hna. Demetrius nih buainak a chuahpi ruangah khan kha kong zong kha fiang deuh in sau nawnpi caam hnawh i hrilhfiah zohkhenh le cawmken a timh ko hna nain a ruang nih a chi ti lo cu a zamtakmi hna an si. Cucaah cun ca in a hei kuat ṭhan hna i Efesa dal khat 13 ah khamhmi an si i a hmelchunhnak thlarau pek an si lio te kha theih an duh. Paul i thawhmi hna cu khamhnak thawngṭha aan phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih i Khrih kha nan zumh. Zumh le theih karlak ah hin hngalhfian a um cu a chim lo na tin mu. Nan cohlan bak khan pei nan hngalh lo kar te ah a fa sinak thlarau hmelchunhnak an pek hna cu a ti. Cucaah cun ti pek an pek hna timi bia hi feel ta hau lo. Keimah ta a si ko ti na lungthin in na hngalh in na co fian ning te khan na fian lio te ah khan pek na si. A rak luh lio hna hi a si khawh ah khin cun ka ti tawn cu Thiang Thlarau a kan pek lio ti kan hngawng rawl kan ei i a hong lanh thluahmah kan theih bantuk te khin va thei kho u selaw ṭha khun nga ka ti. A si lo. Pakhat ba hoi hna cu arthi le duh tuk le arthi ai ah hin cun sikhua cun ka hngawng hi dong thum sila ka duh ko ti. A ruang cu duhsah te hin lem thliahmah ding law a thawtnak hi duhsah te hin tep thluahmah ding law khi ti khin va kal selaw ka hngawng a tawi tuk le ka duh ning in a thawtnak hi ka fiang kho lo ti. Kha bantuk nak hin va si kho selaw a ṭha tuk hnga nain sihmanhsehlaw Efesa khuami hna nih lungsi ten aw a si tak tiah Pathian fahrin um in an um khawhnak cu feel si loin fian a si. Cucaah cun ka si tiah nanmah le nanmah kha kham ah i ruat u ti. Ruat u, i ruah chih u, i seh chih u law Pathian fahrinmi nun in nung cang u ti kha si ko. Cucaah na van halmi te kha an rak ngeih lio ah an rak i lawm, a si tak an rak ti i asinain a kaltak hnu ah khan minung lei kap conscience hngalhfiannak a der caah an rak hngal thlu ve lo. Cucaah Paul sinin confirm an rak tuah. Paul nih kham nan si ko, chunzan in he tiah kan in cawnpiakmi hna i aw nan rak ngaih i nan rak i fian i amen nan rak ti lio te ah khan pei khi ti khin thisa hrawng in si loin nan hngalhfiannak ah khan pei a rak in pek cang hna cu khakha i rin u ti. Ka van in lehmi kha kha pin khin ka thei ve ti lo. Eh? Si, kan i lawm. A tawinak in lawmhnak kha si ko seh. A zan hnihnak si rua ka ti. Vancung mi cu thlarau an neih lo i kanmah minung lawng hi Pathian thlarau kan nei ti na chim rua ka ti. Oh, oh, si. Mah kha vancung mi kha zei ruang dah Pathian thlarau an neih ve lo tim te kha ka thinlung ah ka tuai pah. Oh. Cucun biatak cu Pathian bia le kan chung ummi kan thlarau ai ton tikah biatak a chuak na ti. Phundang kan chim si zumhnak cu hngalhnak in a ra i hngalhnak cu biatak he ai vai khat ko rua tin ka hei ruah na ti. Ka biatak le kan chung i thlarau thinlung ai ton ning te kha tam deuh va kan chim kho lo ti kha ka duh. Cu pathumnak ah five senses kong kha na chim i spiritual ear kan ti lai cu. Cun spiritual eye kan ti lai maw a um a dang pathum ka te spiritual an nei ma tim te kha na kan fian kho ti ka van hal duh si ka lawm. Oh. A sunglawi tuk. Pathian vancungmi hna annih cu Pathian thlarau chunglei na comi an si lo. Annih cu vanmi an si. Minung khamhmi an si lo. Khrih thisen in tlanhmi an si lo. Khrih Jesuh vailam i a thihnak thisen hi vancungmi hna caah a si lo. Sual i a tlu cangmi Lucifer le a vangtam hna ca zong ai tel ve lo. Annih caah voikhat an tluk khan zungzal a deih. Ngaihchihnak caan pek an si ti lo. Kannih minung tu cu kan sual i kan tlu ko na tein a fapa Khrih thisen in a kan tlanh. A tlanhmi hna ca lawngah a pekmi cu a thlarau a si. Cucaah cun vancungmi hna caah Pathian thiang thlarau an chung um hnawh timi kha a hau lo annih cu. Vancung ah a phan cangmi an si hlei ah annih cu minung tlanhmi an si lo. Kannih tu cu a tlanhmi kan si caah a tlanhmi hna hruai le zohkhenh dingin a tlanh in laikeng bangin titi ti kaltak si loin a khamhmi hna hi kan derthawm tuk i phunzikip harnak le tuforhnak kan tong te lai i a doh le a hmaichan an thiam lai lo ti kan hngalh si lai. Bawipa nih a kan khamh hnu ah a thiang thlarau in a kan zulh colh, kan umpi colh. Cucaah thiang thlarau co timi vancungmi hna caah a si lo, a khamhmi minung kan ca tu ah a si. A pahnihnak, thlarau le kan lungthin ah si ah si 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 Oh, ah a thuk ko. In tak hrilhfiah hnga aw. Si. I in dah kan leh hnga? A fian deuhnak dingin nun tihalnak duhnak taktak i Bawipa bia thawngṭha a ngaimi hna cu Bawipa nih a pek bak ko hna. Cucu zumhnak in a si. Kan fiannak cu zumhnak zei dah si? Theihnak in a ra. Asinain theih timi le zumh karlak ah hin fian a um cu. Kan theihmi paoh kan fiang maw? Fiang hlah. Kha leithla cung a tlami thlaici zong kha a palinak kha bia kha a thei i a sullam a hngal a ti. Mizo hala a ngaihna pawh hria a ti. Kha cucaah ngaimi paoh an fiang lo. A theimi paoh an fiang lo. Cucaah cun ke zong ka khuaruah harmi cu ti camping camper kan ngei cio hna i camper cio cio lakah a hram in lai in dong tiang ṭha te a um ve ko nain piangthar bak lo i a kirmi an um. Micheu cu nihnih men hna nikhat men hna ai fiangmi an um hoi. Cucaah cun a tlaknak vawlei thawngṭha kan rak donson ning kan rak kan rak accept ning le kan rak i hon ning zoh hin dah kaw hlah maw Thiang Thlarau nih bia a chim rian ṭuan tiah ka ruah. Cucaah cun te pakhatnak ah a biapi bikmi cu thawngṭha bia a ngaitu dingmi hna hi an ngaih tikah duhnak taktak le halnak taktak i an ngaih khawhnak thlacam piak ṭhiamṭhiam a hau. Cucaah zei ruangah ngaih timi le zumh timi karlak ah fian a hau. Zumh khawh le khawh lo ti si lo, fian le fian ai khatmi si zumhnak cu. Abraham Lincoln nih kan hmu bal lo. Hmuh bal lo ruangah a um lo ti khawh si maw? Si hlah. kan theih. Kan lung a hring maw? A um lo le um lo ah hring bak hlah. A ruang a um ko ti kan fian caah a si. Thli hi a um bak ti hi kan lung a hring maw? Hring hlah. Kan hmu lo nain kan fiang bak. Cucaah a um le um lo ah buai a hau maw? Lungsi tein thli a um ti hnangam te kan i hngah khawhnak le kan i dinh khawhnak kan i ṭhumh khawhnak cu fian a si. Cucaah a ngai thawngṭha bia zumhnak khamhnak cu ngaihnak in a ra nain a ngaimi paoh kham an si lo. A ruang cu an i fiang lo. Cucaah cun chimtu zong nih Thiang Thlarau bawmhnak in kan chim ning ding in kan chim i an fian khawh nakhnga ding caah ngaitu zong nih fian lai lo phang in Bawipa bawmh hal buin duhnak hi an ngeih ve hau. Cu bantuk i ai ton tikah cun kan thlarau lung le hna ayo nga ba pup piang ko zumhnak in a si. Ethiopia tilrehmi pa kha Jerusalem khawmpi a kal ah khan thlarau nih a hlawhtling maw? A hlawhtling maw? Tling hlah. A hlawhtling lo. Rangkeng, uh, rangleng cungah aa cuan i Isaiah 53 te kha a rel lengmang i aho kong dah a chim ti kha a fiang lo. A nun ti a hal ṭung le fian tu a hau. A duh tuk cang. A nun ti a hal cang. A sivang cang. Si ko lo ma? A chung sivang cang. Cu vial bak ahcun nun duhnak taktak, tihalnak taktak he hngalhfian a hal i a duhmi sinah cun Bawipa nih te Thiang Thlarau bak nih khuaruahhar bakin Philip a cawi cu a cawi dakaw a va chiah cu rengleng cungah na relmi na hngal maw a ti i ziah fiantertu um lo ka hngalh khawh lai ti Jesuh Khrih kong pei a si cu naite an thahmi kha a tho ṭhanmi kha nangmah le keimah ca pei a si cu ti a hon hrilhfiah bak hin camping le crusade ah zarh hnih i khum a hau maw Cikhat te bak ah a thlarau hna le a thlarau hngalh sense an hong piang an hong pem ciammam i ti a hmuh i aho i dah a ka donh ti biling colh ko si lo maw khak kha si Cucaah cun na van ka halmi te van leh dingmi kha a zawn kheng kho men lai lo nain kha pin ka fiang ve ti lo. Aw. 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 Bawmtu thlarau rat tikah cun kan chimhmi vialte hna he nan lung an pemter hna lai timi zawn kha Hallelujah. Mah khan lungpemnak tin a fiang deuh la mu ti bia. Fiang deuh. Thiang Thlarau rianṭuannak si. A ṭuan khawh ding cun hal, ṭam, fian duhnak taktak. A hal i a ṭam i a duh taktakmi cu Thiang Thlarau nih a pemh bak ko hna. Tu chimmi kha si. Cucaah cun dakaw camping le crusade a kal cio hi a hlawhtlingmi an um, tling lomi an um. Jesuh Khrih speaker lei ah cun perfect dih nain a chimmi khamhnak nunnak thawngṭha thlaici a tlaknak vawlei an i lo ti lo. Cucaah cun hmailei zongah CBMC chungtel vialte hna lungcung le lamcung le hlingbur i a tlami thlaici bantuk si loin thawngṭha bia a ngai i a thei i a fiang i zumhnak in a cohlang i a let zakhat in 60 in 30 tiang in theipar ṭha a chuah khomi Thiang Thlarau nih a bawmh duhmi biangaitu ṭha si dingin Jesuh Khrih min thluachuah kan pek hna. Amen. Thiang Thlarau in ṭuannak a si. A fiang taktak. Ka khan kan van i bawm le fiang deuh lai te ku. Aw aw aw. A dang kham ti maw? Aw. Se se se. Thlarau lei ayung. Zei bantuk? Aw. Aw aw. Aw aw thinlung lei zong si khakha caan um ti lo le ti Johan pakhat hlei ni te hna zong kha accept te hna accept ding cun chunglei in fian ta hau cu cu ding zong cun ti halnak ṭhiamṭhiam a si Thiang Thlarau nih pup tiah pian ta Thiang Thlarau nih kan aiyung chunglei in thlarau lei kan hngalhnak sense piang lakin a hon piakmi si ding zongah kanmah lei in ṭam ve le hal ve a hau. Biakam hlun zongah Bawipa nih a auhmi hna cu mikip an si lo. Nannih zeiti rawl a ṭami ti a halmi hna ro. Khamh hmuhnak ding caah kan sia kan i herh hmaan heh kan i chawnpiak. Cu hlan i a biapi hmasami cu a kan sia an herhmi hna nih nun ti halnak anmah hrimhrim nih an ngeih ve khawh nakhnga thlacam piak hmasa a hau. Jesuh zong nih zeiti kha tabernacle puai donghnak ni an ni sunglawi bik ni bak ah a dir i zapi hngalh hngalh hnga na zeiti ti a halmi vialte hna ka sinah ra u law ti rak ding. Cucaah cun hal le ṭammi si hi a rak biapi ngaimi si. Cu hna cu Thiang Thlarau nih an ayung ngapa a fianh hna, a tlianter. An hmuh awk hmu kho dingin a bawmhmi hna an si. An mit a deitermi hna an si ti kha ka sinah pastor chimmi kha ai funtom dih. A dang um ti maw? Mm. A van i khat pah dengmang le ti. Oh. Kan zumh bakin Thiang Thlarau pek chinchiah kan si ti kha Baptist zong nih kan i tlaihmi keimah zong nih ka zumh ning cu si ko. Sinain lungawṭawmnak te ka neih pah ve mi cu lamkaltu 19 ah khan Paul bak nih atu na chimmi Efesa khuami hna ka halnak ka mu. Nan zumh ah khan Thiang Thlarau nan co maw a ti. An rak zumh tinak si lai cu. Nan zumh ah kan Thiang Thlarau nan co maw a ti lai. A Thiang Thlarau cu a min hmanh kan thei ṭung lo ti ka si. Tipilnak nan in mi te Johan kan in mi ti Johan tipil innak ti ka si le a van chim le a hnu ah Jesuh min in tipil a pek hna i Thiang Thlarau an co holh thei lo an holh ti kha kan hmuh. Le si UPC kan unau zong nih Jesuh min in nan inn lawng ah Thlarau baptisma co a hau ti ka si le kan nih ka zon te ah khan kan zumh bak in kan co kha a za maw? Cun a hnu ah special deuh in Jesuh min tipil va in theng maw? Thlarau baptisma van can ṭhannak kha mu a herh ko maw timi te kha. Biahal la um tawn mi si. Kan fian dingmi cu ti ai kan halmi kha theological bak si i biahalnak tam ngai mi si ma kha. I Bawipa rin sat in ka phak tawk le ka hmuh tawk van let lai i ka leh tawnmi hna si fawn caah lamkaltu chan a hlei in hi Khrih lamkaltu chan lio i lamkaltu the books of Acts Thiang Thlarau rianṭuannak hi hneh hnu i lamkaltu hna an chun hnu i Pathian Thlarau rianṭuan le Khrihfabu zohkhenh ning he khan ai lo lo. Biakam hlun le biakam thar transition point bak a si. Philh ding a si lo. Hihi cawn bak in cawn haumi si. Biakam hlun le biakam thar a van i thlen a van i mer lio te bak Khrihfabu a um bal lo cu hlan ah Khrihfabu a dir ka Pentecost ni Thiang Thlarau a hong tlun ka hrawnghrang i a hruai ning le an chun hnu Pathian Thlarau nih a hruai ning kha ai lo bak lo. Pakhatnak ah annih cu Pentecost ni i Thiang Thlarau toih an si ah khan chung he cunglei ṭhawnnak he pahnih in double in an cang. A um bal lomi Khrihfabu dirka te a si, transition point a si caah kha lio chan i Bawipa nih Thiang Thlarau i a hruai hna ning kha tihin ka tahchunh lai. Kha inn a dir bal lonak tupi ah inn an dirhnak hnga ding caah namtong men a ngah lo. Sobul men a ngah lo. Zeidah an hman ti si ahcun foundation tuahnak ah ai bing boh ṭhomi hna rualrem ti umnak ding caah zeidah an hman? Bulldozer nan hman cu. Inn a dir bal lonak hmunhma i inn an dirh tikah inn an dirh hlan i a foundation sersiamnak caah an hmanmi hriamnam khi inn tling a dir cang hnu i an hmanmi hriamnam he ai lo ti maw? Lo ti hlah. Cucaah cun Pentecost ni i Khrihfabu a hung dir ka hrawnghrang le di lio hrawnghrang i Bawipa Pathian nih zultu hna a rak thomh hna ning Khrihfabu a hung a dirh lio i foundation dirhnak ca i a rak hmanmi kha hmanrua hriamnam hrolpipi an rak si. Lungtum le thingtum phawhnak thil mak khuaruahhar an puan le an mit a nge zei zei si an thlapale hmanh in mi nih thil mak khuaruahhar damnak an rak hmuh. Khuaruahhar ṭhawnnak in Pathian nih a rak thomh hna. Cucu Khrihfabu a dir i transition point. Voikhat ah Pentecost ni a rak tlun bak khan chunglei thlarau hmelchunhnak lawng si lo, lenglei ṭhawnnak tiangin outpouring tiangin a rual in double in an rak hmuh. Cucu atu van halmi hleikua chungah annih kha hrat in zoh hmanh usih. Khakha Johan tipil petu Johan zultu an rak si. Khrih kong ṭha tein thei lo. Johan nih atu kan chimhmi hna Khrih hi a nun lio i ka hnu i a ra dingmi tiah a rak in hmuhsakmi hna pei a si cu tiah a chimh hna kha. Khrih kong hmanh ṭha ṭhin fiang lo. Thawngṭha chim rih hlah, thlarau cu um rih seh. Khrih kong hmanh ṭha tein thei lo. Cucaah cun transition point chung i Khrihfabu sersiam lio i ummi si sa khan chunglei hmelchunhnak zong an co lo. Khrih kong a chimh hna hnu ah khan thla a cam hna i holh theih lo he a kop in an hmuh. Kha bantuk lamkaltu hna nih Khrihfabu a rak dir i Pentecost ni Thiang Thlarau a rak ṭumka i Thiang Thlarau rianṭuannak an experience mi kha experience lo ahcun khamh ka si lo ti ding a si lo. Kha lio caan i Khrihfabu a dirka i Pathian nih a rak hmanmi inntung dirhnak le foundation cawhnak in a rak hmanpiak a rak thomhmi hna hmanrua ngan pipi kha duhsah tein ai hlip thluahmah i cikhat lo a rual in an cang ti lo. Efesa khua hna le bang kha cu chun hnu si cang i kha bantuk pi ka um ti lo. A um ti lo. Thawngṭha bia an ngaih i an cawn i an fian ritu khan a pek hna. Kha bantuk a um ti lo. A hung rau ziahmah i amah a thla phele le a puan hmanh i damnak mi nih an hmuh tawnmi pawl hmanh a paw a hung fak. An ti ko lai cu. Pum le a hung dam lo i ai dam maw? Dam kho hlah. Kha bantuk thil mak khuaruahhar pipi i a double i an rak hmuhmi holh theih lo he thil mak he an rak hmuhmi ka duhsah tein a re viahmah i an tonmi experience tong ve ding in i cawnpiak le i forh um ti lo i an cawnpiakmi hna an ro zumhnak le biatak i fek te i dir i cuka i ṭhang ding tu khan he an cah cang hna. Bia ko lo mei? An rak tonmi experience tong ve ding in forh hei le cawnpiak si ti loin chun hnu lei an ministry ah cun he an rak phuanmi le an cawnpiakmi zumhnak le biatak phung Khrih zumhnak chungah hrambunh i ṭhang ding tu khan i tlaih ding tu khan an cawnpiak hna. Trofima zong kha a rianṭuan hawi bak a si i zingzan in thlacam piak ve ko lai ti fiang cu sihmanhsehlaw Malitia Malita tikulh ah zawt bu a kal tak kha amah le mah zong ai damh lo i amah zong Trofima zong kha a damh lo. Thlarau i a hrinmi ka fa a ti bakmi Timothy zong kha hiti si pawfak hi khatluk i transition lio caan i a thla phle le a puan hmanh i damnak an rak hmuh tawnmi pa nih khan a dam ti maw? Zeidah zeidah hmuhsak kha? Oh, kha kha hiti ti thah kho lo pawl nih i tlaihnak an man kha. Annih nih cun si caah thilnu a cawh lomi ritnak ah si loin kha lio ah CVS um maw? Um hlah. Annih ca i an si cu khakha si. Misur hang a si. Hi tluk i atu chan i si ṭha ṭha a tam lengmang mi a kha thengtheng a ṭha hei ti i he ti lengmang kha hrok hrue a si. Cucaah cun lamkaltu chan lio Khrihfabu lungphum phum lio caan i Pathian thlarau rianṭuannak phun i experience ka ton ve lo ahcun khiki van ka tongh lo ahcun holh ve lo holh ve khawh lo ahcun timi kha tahfung a si lo. Ai lo bak lo. Zultu hna an nun lio i thaithawh ei hlan chun hlan i Pathian thlarau rian ṭuan ning le chun hnu i ṭuan ning kha ai lo maw? Lo ti hlah. Khakha fian bak ah. Holh the lo na holh lo ahcun piangthar lo hei ti. Holh the lo cu thlarau laksawng a si. Piangthar paoh hmuhmi si maw? Si hlah. Kan holh a si zongah a lehnak um lai ti Paul nih. Ṭhawnnak zong pumsa damnak, thil mak khuaruahhar nak nakin Khrih biatak le zumhnak, Khrih cawnpiaknak biatak chung i fek tein hninh khawh lo i dir i thlarau ralthawm i thawm i zumhnak i ṭhan kha lamkaltu hna nih an thih lai tiang he a rawnh bakin an rawnhmi hna si. Kan tuahmi thil mak kha rak tuah ve u an ti lo. Kan in cawnpiakmi hna le kan in cah zungzalmi hna khan a dongh tiang fek tein dir u ti si ko. Amen. Ka chim tim lomi tiang in na ka chimter dih. Priscilla pa theu. Te khan a fiang deuh maw? Oh. Kha hna kha Johan zultu an si. Khrih kong ṭha tein thei lo. Thlarau cu um rih seh. Amah pawl le chimhchommi hna an si. Nan pupa nih pei a nun lio ah atu ka phuanmi Khrih kha a rak in hmuhsak hna na thei lo maw ti kha? Thei lo. Khrih hmanh zumh lo, fian lo ahcun thlarau hmelchunhnak hmuh cu a hla tuk rih. A dang ti maw? Eh, siseh, siseh. Zumhnak na van kan chimhmi chungah khan Mathai 17 a hme 14 khan khuavang nih a tuahmi a pa nih a fapa a pa nih Jesuh Khrih sin i zaangfah a va halnak kha ti kha khan Jesuh Khrih nih a zultu hna kha nan zumhnak nan zumhnak a zat lo caah a si ti a van ti tikah khan tuchun i na kan cawnpiakmi kan fih ding thil a simi mak pasarih chung kha mah kha kha zei ka ti la kha vialte kha kan tuah dih peng ko. Zumhnak ah Pathian khamhnak kan co ko kan ti zong kan tuah dih peng ko le hi hi Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah nan zumhnak a zat lo caah a si timi kan zumh ding hnga zat in kan zumh khawh lo ruangah maw zeicah dah hi minung nih a tuah dingmi hi kan tuah ṭhan lengmang mi hi zeitindah a si hnga timi te hi hal kan van duh. Kai lawm, kai lawm. Zumhnak timi hi si khi a buak tlak in kan chim i a nep nawi in hla lai le kum lio ah khan article zong rak ṭial bal cang i saving faith an ti mirang nih khamh hmuhnak zumhnak a um. Cun miracle faith an ti i thil mak khuaruahhar tuah khawhnak zumhnak a um. Cun living faith atu kan chimmi doctrinal faith khakha a category tete khan then si Bible ah um dih i atu na van ka halmi kha miracle faith timi le nifatin nunnak i zumhnak khan ai cawn ka hngalh i Thil mak khuaruahhar tuah khawhnak le zumhnak kan timi khi Khrih Thiang Thlarau pek hlan i a hlei in mu Khrih pum um lio ah khan Jesuh Khrih hi Pathian nih chiti a thu i a run thlami a si ko ti kha kha lio chan minung nih an fian khawh nakhnga Bawipa nih a pek in a pek hna. Cun Pahnihnak ah kha pa nih kha pa lawng si lo midang zong kha kum 12 thiputmi zong mu anmah lei kap ah zumhnak bau ruangah an hmuh hngami hmuh lo a um nihin zong an cawn cang kha. Kha caah khan kan zumhnak hi run kan chap deuh ko. A pakhatnak ah Pathian nih kan nunnak hmang in thil tuah a timh komi kanmah lei zumhnak bau, hngalhnak bau ruangah a tuah lomi tampi a um hmaan bak. Pahnihnak ah thil makhoruar tuah khawhnak hi thlarau laksawng a si. Mikip pek a si lo, pekmi um. Korin cakuat pakhat hlei ni a um. Cucu kan leh kho tawk siseh law nifa tein mah pumpak nunnak kongah vawlei thil kongah amah he kan i pehtlaihnak kongah kan zumh ruang i amah kan i hngatchan ruang i a sunparnak kan hmuh um i kan hmuh hnga dingmi zumhnak bau ruangah hmuh lo a um. Cucaah cu zumhnak i kan ṭhan khawhnak hnga le amah hngalhnak i nutling patling kan si khawhnak hnga ding caah Pathian bia le hla i zumtu hrinṭhanmi kan si hnu ah i ciah i phum a herh hi tuzaan ah kan cawng te lai. Asinain philh lo dingmi cu mizaw damh khawhnak, thilmak khuaruahhar tuah khawhnak te hna vialte zei ka ti lai kha bantuk thilmak khuaruahhar pawl kha cu Pathian nih cheukhat sin i laksawng a pekmi a si. Zeitluk i hal zongah pek lomi cun ngei hlei lo. Thawngṭha bia chim khawhnak zong hi thlarau laksawng a si cu. Ka piangthar ai pet ti i pulpit na cu len hlah u. Piangthar paoh dirnak si lo. Pathian nih Khrihfabu a turun cawmkeng dingin a hlei i pahrang a pekmi gift a pekmi hna dirnak ding a si. Pentecost ni ah khan thlarau kha lamkaltu pawl kha an co dih ko lo maw? Co dih, toih dih an si ko lo maw? Kha lio caan kha event ah khan ahodah speaker ah hman Bawipa nih? Peter lawng a si. Thomas nih khat ve ko chim dim sila buai hna selaw ngah hnga maw? Ngah hlah. A ngah lo. James nih kei zong a ka khat ve ko cu te a ka toih ve ko tiah i cu selaw a ngah lo. An zapi te cungah Thiang Thlarau toih dih an si. Lawmhnak in an khat i holh thar in an holh natein kha caan i speaker ding i Bawipa nih ka a pek i a khinhmi cu Peter lawng si. Cucaah thlarau boruak zong i kenh thiam ding si. Ka lungthuai peti vom nam i nam ding a si lo. A lam te um. Ka ti khan ka van chim ko i dang te um ti maw? Oh. Meeting si lo. Ah, si kawl lo nan hmuh lai ti si le ti. Le kha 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 atu kha thlarau thil pe khai dang cio va si ko. Pathian ai kawl cu an hmuh deuh ko rua ti khi zapi keimah ka ruah nak khi a va um ngai le ti. Si si. Le zei ti an va kawl zong ah Pathian nih thlarau a pek lo an pe hna lo tinak kha atu na van chim ning kha langhter rua tiah ka ruah. Cucu emotion kong kha na van langhter tikah khan minung kan nunnak zong seh Khrihfa kan karhlannak zong ah siseh law Pathian kan thangṭhatnak tiang zong ah hin ti emotion ha ai tel ko rua ti hi ka thinlung ah khan um ngai. Cucu Pathian sin ram si minung si ram ka hngal ve lo nain le cucun se phidok ka phi te du hlah mu. Laimi kan society zong ah hin emotion situational ne emotion ka van chuahter theo le ti kha kan kal tawn tu zai tam ngai na kan opi mi cu zumhnak in karhlang na si hmuhnak si lo timi kha na van kan ti phone tikah hi ka zawn te ah hin hmailei kar kan hlan tikah khan zumhnak a fiang ngai ko na khan atu i kan Laimi society a cangmi pi hi te zei pungsa kan kal timi kha le ok ka le te le ok ka le duh hlah lo ti kha te kha ka thinlung han ngai tawn a cha cun zumtu kan si tikah kan hal theo. Pathian kan hmuh ning le kan ruah ning kha dang cio thawn na ti ka khat tikah khan thil hman kan thei kho taktak lo mi zapi nih cun ti kha ca khan si tin kar kan hlan lai timi kha zumhnak in kar hlan ding ti hmanh ah khan zapi cu zei si timi kan fiang kho ti lo. Kan pawngkam kha situation kan thil tampi hong ton tikah kan ti a zei thlam hman ti kha kan ra zong ṭha ngam fawn lo a caan ah cun ti kha kha zeitin tlam mai le bantuk ai kan kar hlan la timi zong kha ba kan fen fen awk kan fen ti lo ti kan nawl bia ka lawm. Ka van zuam phot lai i emotion timi hi minung person personality nih ai kenmi zia a si. Amah hin sual si bak lo. Emotion kan neimi hi minung kan si caah si cu. Nih le lungthawh te hna le kha bantuk emotion feeling ngei ding in cun dakaw ser kan si a kan ser fom tikah emotion kan ngeih cu ngei hlah usih law mithi dawh a si la cu mithi. Asinain emotion le feeling timi hi Pathian Thiang Thlarau uknak le hruainak tang i a kalmi cu Bawipa sunparnak a si. Thisa nih a chak a barh ve ahcun a poi taktak hoi. Cucaah cun ka emotion le kai lawmh ning le ka umtu ning le ka biachim lungthawh ning hi khoika in dah a rat timi mah le mah zumhnak ah nindah ti Korin cakuat ah U le nau hna, zumhnak ah cun nan um maw, um lo, nanmah kha zeiti? Nanmah tein i check zungzal u. Nihin i kai lawmh ning le ka ban thlir ning le kai ra kawh ning hi khika lei in a rak luangmi dah a si maw, ka thisa in dah a si timi kha mah ah fiang lengmang u ti. Khakha cu kanmah rian bak si. Mah te check he kan fial ve tawn Bawipa nih hin. Cun pahnihnak hi si kha eh hmailei ka hlannak kong ah tuzan ka chim te lai. Ngakchia te khi nupa chung in a rak chuak tiu. A rak chuah bak khin mit a nei ko lo maw? Asinain a hmu a hmuhmi a fiang maw? Oh, khakha si. Hna a ngei ko lo maw? A hna rin in a nung kho maw? A ngei bak ko, tling tein a chuak ve ko natein ai ngeihmi sense kha a caah hman khawh si lo. Cucaah mit a ngeihmi kha a hman khawh nakhnga, hna a ngeihmi kha a ngeih ning tein a ṭhan khawh nakhnga zeidah a hau? Cawmken a hau. Zumtu nun cu Pathian bia ah tuzan kan cawng hna lai. Nifate in thlacam Bible amah hngalhnak ah a herh ning in rawl ul zong a hau tawn. Ngakchia te cu a ngeihmi tling dih ko na tein a ṭhan lo ahcun a uak lo. Mit a ngei, a hmuh ko, a hngal fiang lo. Hihi zumhnak ah karhlannak kan i palh lengmang nak si ho paoh hi. Cucaah cun zumhnak ah hrin ṭhan cang hnu ah hin dakaw teiman thluk a hauh khun cu. Zahan bantuk i a piangtharmi zong kha hmaizarh hrawng ah cun mi cawm tu si kho ko. Bawipa he an i pehtlaihnak. Minung lei ah khan cun kum kua hra hlei nga kum tling an si lo ah khan cun kan puitlin ning hi kum 20 30 50 hmanh ti a puitling kho lomi kan tampi si lo maw? Cucaah cun thlarau lei zongah piantharnak a hla ngai cang ka pianthar lio ah cun ti lengmang testimony thar zong chim ding ngei hlah hlan lio i piantharnak ru chim lengmang kan khua ah amin ka chim la la ma cu thi cang thawngtha chim paoh ah kan ni lai lei cu khi upa khi a hleh cia khin chim si tawn. Chim ding kha ngei ve hlah kaw chim lo le duh ve ṭung lo i Peter surchehnak rumro kha si. A upa pakhat nih a neng tuk a sim tuk cang i hmaizari caan program kha tuzar bantuk ah thanh a si i secretary nih van thanh bak khan hmaizar anih nih thawngṭha chim lai ti bak khan a pawng pa nih ka theih cia kai khawm bal la lo ti. A hmaizar ah a hung chuak taktak i cu ṭheu cu chim ve hoi zuang lan deuh piantharnak te kan hin tiang irin testimony thar a ngei ti lomi bu ṭhing ṭulṭal lum lengmang kha ai dang ve. Cucaah testimony thar kan ngei i Bawipa aw an kan theih peng nakhnga ding caah ṭhancho thlarau lei i piantharnak hla ngai upa ngai cang si ṭung i ngakchia chuak ka bang i hnuh bu he ti peng cu atu ah hin minung lei kam zong ah hin hi puitling ka si dih hna na ten ti ko hnuk bawm te i oi cio si lo ai se CBMC cu ngaihchia bak a si la. Nutling patling pipi hnuk bawm te ti lengmang ding cu. Cucaah cun ti Pathian thawi kan hrin ṭhan ko a hmaan van kainak ah ho hmanh kan lung a buai ti lo thih ngam in van khi ka ta kan ti dih cangmi asinain zei ruangah dah zumtu nun kong ah lam lo ding kan lam ṭah lo nak ah kan ṭah chim lo ding kan chim phan lo ding kan phan hngalhnak kan bau te. Zeiruangah kan thlarau mit a um ve ko natein kan fiang lo. Kan thlarau hna rin awk tlak a si lo. Cucaah cun Pathian bia biatak ti le rawl le hnuk thlum in cawm kan hau. Ṭhan a hau. Khakha cu hmailei ka hlannak kong ah khan ka van chimmi kha a si. A fiang ma tek maw? Aw, kai lawm. A dang ti maw? Aw, aw. Siseh, tu hi pahnih te hi tawifelnak fial lo cun ka panga sang rong kan khar cang lai. Lo ah tu Johan thawngṭha ngan panga i kum 30 le kum riat a zengmi pa kha a mei 14 zawn ah khan biakinn chungah Bawipa nih a hmuh tikah khan kha tikah Bawipa nih atu cu na dam cang le kha tikah hi na sualnak kha hi na ngol hna lo si ahcun hi nak ṭhalo deuh nih an thlak te la tinak zawn te kha a dam cang nih biakinn nih a panh mi kha zawn te i biakinn a panh chung i biakinn a panh ko na zei ziar dah Jesuh nih kha zawn te kha bia van bia van ti kha tinak zawn te kha ka van tuai tam pa le. Si si si. Kha bia na ka na ka hal rual bak khan te ka lung a chuak mi cu Ṭang dang a kai cuahmah mi minu an rak tlaih i Jesuh Khrih nih eh, Khrih hmai an rak chuahpi lio ah khan kan pu Moses nih cun hi bantuk minung cu lungtum in thilak in chep an kan ti nang nih teh an ti Khrih tlaih duh ah kha bia an halmi kha a si. Jesuh Khrih nih zeitindah a ti hna kha? Sualnak a ngei lomi nih chep hmasa seh. An chep maw? Chep hlah. An rak hnuh lio ah khan cun lung i chep tlak ding i ai ruatmi a qualify lawng te an si. Jesuh Khrih hmai an rak phak i Khrih nih cuai van thla i a van chimh hna tikah cun an lungtum pup pup an thlak i an rat lio i an hoiher cheptlak i ai ruatmi vialte kha aye kan cheh timhmi nakin kan ṭhat hlei ṭung lo in ti i kir dih a hun zoh i an um ti lo vi zia khoidah an kal dih Bawipa an kal dih sual in phaw lo maw phaw hlah kei zong nih sual kan phaw lo sual kan phaw lo timi le kan ngaihthiam timi cu khat ko lo maw ai khat zindah bia kilh ta kha va va kai pah lengmang ko ti maw ti hlah Chim duhmi cu Peter cakuat pakhat dal hnih a hme 14 ka palh men lai hme kha khamh nan si i mi luat nan si asinain nan luatnak hi sual tuahnak ah hmang hlah u ti. Cucaah cun kan cawng ṭhan te hna lai rem ahcun Pathian hrin a simi le khamh ai fiangmi nih hin sual hi kan nunphung a si ti lo. A tuah kho lo si lo, a tuah tawn hmanh ah a chung minung chimhringtu, sicatu tuah peng kho lo i discipline tu mithiang thiang thlarau chung um cang. Ngah lo. Cucaah chim duhmi cu Khrih nih Adam a zawtnak Adam lio bak ah khan a sual tiang in ngaihthiam si cang. Ngaihthiam na si, khamhmi na sinak thluachuah hi zeiti paoh i khuasaknak ah va hmang lengmang ti hlah. Na hman ahcun pum i na nun chungah hin khanak harnak a tlung lai. Khamh ai fiang cang i hrin ṭhan cangmi tisa i a nungmi hna khi ti an nun ning zaman u ṭihnung tuk. Ṭihnung tuk. Ṭihnung tuk. A dawt tukmi a fale hna hi thlarau phung si loin thisa duhnak in nun khawh si midai thlang cu. Van nung hmanh an zoh men lai lo. A mi hngalhmi na si caah. Pathian chimhhrin hrem si loin Pathian chimhhrin hrem cu zumlotu mising ah hmanmi biafang chimhhrin timi cu pa le fa nu le fa hrinmi fale cung i dawtnak i an palh an sualnak i chimhhrinnak a si. Chimhhrinnak hi phunthum in um. Mithiam Mirang nih what an ti pakhatnak ah bia in, pahnihnak ah fungfek in, damlonak hmang in, harnak hmang in, a pathumnak ah tanbo pumsa thihnak. An thlarau cu khamh seh lai nain ngah lo. Zeiti paoh i khuasaknak a si lo. Amen. Cun ka pe rih lai. Khamh hrin Pathian hrin ṭhan cangmi hi a palh kho, a chim sual kho, a tlu kho. Sihmanhsehlaw sual ah a um peng kho lo. Zeiti paoh in a um peng kho lo. Zeiruangah Johan cakuat pakhat dal thum pakua ah rak zul ta rih u. Pathian ahohmanh Pathian hrinmi nih cun sual a tuah peng kho lo. Zeicahtiah a chungah Pathian thlaici kha a um i misual pa zong nih a tei lo tawng kho lo. Amen. A tlu kho, tuah ko, asinain sual tuah hi nunphung ah serem in ai ngei kho ti lo. A tuah lio ah i nuam ngai hmanh seh law, a tuah lio i ai lawmhnak nak fak a let in hngilh loin thinphannak in harnak in chimhringtu pa hringtu a ngei. Tuah peng khawh si lo. Asinain khamh ka si ti ṭung i serem i a ding ei peng kho rih mi sualnak i a nung peng kho rih mi cu hrin pa hrin si loin lakfa si ti Hebrew 12 ah a ngah lo. Tu cu cirh lakah accident in a tlu kho. Hngalhnak bau ruangah amah duh thim zong in a kal i a nal kho. Circit ai neh kho. Asinain vok a si maw? Vok a si maw? Vok si lo hrat cu circet ah ai bual peng la maw? Eh ka tliu cang le. Circet kha ai lio la maw? Lio hlah. Circet ai neh hmanh ah khan a poi ti lai. Tu lio kan chan i kan Khrihfa sining cheukhat cu tu ka si hei ti ṭung i vok um i a um mi tam tuk. Cirhce ti nguk nguk a ti pengmi a ngah lo. Kha kha a ka tui tuk hoi ai. A herh lo tiang ka chim te si ko lo. Kha vial kha sung ko salo siapa ca kut beng pek ko na se ka hin. Kai lom.